aprangsi media akorte tumphan nilitum bokajan LAC mate APHLC ahin pen nalitum phan ki pha teng pen ki bang pon nalitum phan kardom pi bajurlo kardom pini nilitum malong do ake hai pranjal pro alangli bokajan LAC long APHLC long alangli non mat secretary lo dan secretary lo lapen tumlong luthulang ake hai bong pokathar alangli bokajan LAC long in charge lo manamat lapen nili Samson teron bokajan LAC long president lo lapen nilitum long women tum dadu lapen CC long ke theding tum dadu tasya prangsi nilitum pini pherangke atum phan nangke phanang ko kalam thege la pen lo kidam tang arni ASDC youth front lapen lasonda thaksi pini hatame BJP atum timkar bang long tum la poson si misunderstanding mate hala constitution long ko pisi ke tokma hala bang chini dam dedet pena jok itu me PHLC aki hai sarjai ka thar ban kar bok alam the putak sinil tum lam voi piponji aprang si bangke pani si herjong la ASCC youth front dum APHLC amepi kailo la sila so putak alang tum ki kai pon alam the bang la henlo je refugee matela kukia khe tong phan la dak APHLC tum ke dim klong pek ponanji bab la tum ke pek pon det pu pusi nil tum mana koi na epi la si sar statement nang tum lang pa me de theglong ji hala dak kopi si tum APHLC president ke hai sar jai ka thar kaning je ma alangli kaning je bang la hen lo jong si influx do ta hai mini ba bi ta hai mini manipur pen la si alang kaning je bang la hen lo je pang thek nang po hang et nang po relief camp along bi nang po la so relief camp long bi pen api situation ing sam lo patela tum phan deport nang ji mane toy thunang po la sila ke akimi ma kahinu rat tum chini nang ji la si nilitum a hin pen bang ke la ke mesen mo sinilitum pudam athema non jong si relief camp long bi be polotang te chihijik jam polotang te konana tong latum ke doine konana tong chepe chongine la ke ilitum identify on det ba chini ne der ji la se la ke APHLC phan akoi ki pijong jong pusi ASCC youth front atum pandame nilitum pulo la pen alang tum lason ame phi ki kai ke nilitum APHLC pen condemn nu athe nilitum APHLC a song men ke comment tu ne sida non ke dam tangan bang nilitum komane phan ame phi dam kai ke pinla la se alang tum bang chini nang ji alang tum bang hala statement ko pima ki pi hala soteng selang tum chini nei polo non mangke aisu ave ongsi APHLC tum phan ke bok bori wasonsi ke dam la selang tum ke bangjilang arni bangke lason claim ke denangji lapen lason claim lo polo tangte amethang tum si kilu ba ke thek thek bu amethang tum si ke cepak lang son mandet po lapen niletum a statement pen clardak pen ke lahan lo la relief camp long kona na pen echi gam tum phan jong si biat lo polotang te tum pang thek thek bo apen pang thek da pilo te ilitum safely amethang konat ma ke bang khadak ilitum deport long po toy long po lain lo teng penta in sam jin pe nai ke theng chok pe ni kali te ni nilitum ka chesong da la pulo in sam jin pen sin tum chesong lo la pen non la pan stage le lo la lo ASCC youth front tum phan la pen kar biang long arat tum phan nilitum ahin pen lam the paklar bon ke la lo nilitum phanangkar bo ke la lo dim klong pek ponang ji ba pek pon det po bosi APHLC tum phan ke box tame abinawat ke kali manghunang ne rara tum bang la ke kali relief camp bolote temporary hormu la ke alomso pha ron pipine ke charbo do koklo bote alomso ke pesang pha la so philote bang metang metang emerit chedam nang po la lo la pen nomor hini bang ke la lo pini het jong BJP mate tim gar biang long kang bai pon a leader atum non het jong lang press meet kitu ake hai selawar be kaning je tribal area popot kar biang long ke isi kar biang long kali usia ko kaning je thula bangke tribal area pu pude uyu ake hai sar jai ka thar phan la se alang li phan nili ki pukang tung bangke alang li arta durak lo mine lapen party long tame senior lo tahai seta alang constitution bang langdam nahi ma posinili ka chini dam athe paragraph 20 ateng 6 schedule ateng pulo tangte ala dake tribal area pusi toklo
ट्राइबल एरिया पोलोतांग ते इलितुम एरिया फंदेत कली की पुदाम के ला नॉन 6 शेड्यूल पेन के पांगनिया स्टेट आन ला पेन इंक्लूडिंग नॉन ला नॉर्थ ईस्ट आना बांके ट्राइबल एरिया पुसी हॉक पोंदेत अंदेला सो ट्राइबल एरिया पु इलतो मास्टर जायगा थार का एक्सप्लेन रात अफान के थान के काहेनु मलाके बा नोमेनक्लेचर लाडे जिमा कार्बी आंगलोंग पु लाके लाड़ेलो मती हेला दाका डिस्ट्रिक्ट मेन दुपु लासे कामां हुदाम ने आलाम से आबेलो लापेन सेलावर बे पु आमुनि द संसन गेदी दिबेर लोंग बा नांग ने पु निलेतम पाचु पैनल डिस्कशन लोंग फालो आलांग ले पानी से क्वेश्चन आरजुलो जे ऑटोनोमस स्टेट सेंगिते 6 शेड्यूल पैराग्राफ 20 अटेंग पेन नांगजी मानांग ने लापेन ऑटोनोमस स्टेट पेन 6 शेड्यूल आर्टिकल 244 ए पेन पैराग्राफ 26 शेड्यूल काचे फोदोमा बे पमाय दे आमे थांगा स्टेटमेंट नां पिटेक्टेड आ रिप्लाई नां पिटेक्टेड पोलोदांगते लादाक ले चिनी नो ला समिट को पांच के थेकमा पर्सनल काइटेक को फान गली सेदा नॉन लाम सोय चेत मादिदी लासे निली तुमबांगे रात फान क्लार डाक नहीं आ होगालाम से थानांगजी लासे पैराग्राफ 20 अटेंग पोलोदांगते इले तुम ऑटोनोमस स्टेट ले सेंग सेता लासो पैराग्राफ 20 थाक 6 शेड्यूल थाकसी पर जाप नांगपु लालो पोलोतांगते इले तुम आ प्रोटेक्शन इतुम दोबेरपु लापेन सोनथम के पाचिनी गांग तुंग बांगे रारा तुमफान के थान गांग तुंग बांगे 6 शेड्यूल के नॉन कोमाने तुमके अलीदार तुमके बियोंग लांग कोमाने के किचो हरमु सिकितिन कोमाने को पिने पु आहरमु सिकितिन बमलांग सेता लाकली 6 शेड्यूल के इसी प्रोटेक्शन अफान इसी के रायकोम अफान इले तुम हेम्फ्रेक ले लोंग लॉक पुसिता में ला 6 शेड्यूल के इले तुम लोंग दुबोम नांग पुलाके नॉन आनी सिहेर निल तुम 75 years la foundation day la so a main pen council foundation day a main pen seminar phalo hadak dildum JNU Delhi pen Jawaharlal Nehru University pen Dr. Pilama nang chitong dum lo resource person la pen Mizoram University pen Donggel nang chitong dum lo la so nang thaksi Assam University pen da vice chancellor otom texture dum nang chitong dum lo la pen different scholars la pen PhD la pen professors dum nang chitong dum lo la si hadak tame क्लार डाक पेन पुलो निली तुम जोंग जोंग पुकालिलो बांग टेक्सर तुम सी पुलो लापेन पिलामा मता पुलो लापेन दोंगेल मता पुलो दोंगेल आमे थांगे लासी हदाक कॉन्स्टिट्यूशन अलांगता टेक्सर बांग पोसेल दाक पुलो जे 6 शेड्यूल के लके इंक्लूसिव माने पार्टली कली इट इज एन एक्सक्लूसिव राइट्स फॉर हिल ट्राइब्स पांच अलांगे पु माने लाके कोमाने के ची फांसी नांगचुएन दुन चोमो होपु आ फारमान की पिपोंजी आवेलो दाके एक्सक्लूसिव माने इलित तुमा फांसी पांगरुम वेटलो बोर वेटलो इलित तुम इंगलोंग रारा फांसी पानोंग पिलु कुसिया लांगली तमे हलदा लाम थेचे पकलाक मोन आपेन आलांग नोन माता मिजोराम लोंगे आमे थांग आरong long bangke rong tarong hasar lapen isi drafting committee long alangli non mat haladak ta isi important role play dum bo lason si professor Pilama da puthulo la 6 schedule ke ahok lo la ke inglong so man kirai ko marong lo usai langli tami peklang palo la si la son nak thak se ko Kashmir ben da banglo sonam bangchuk tami banglo alang tum article 370 pi phuk da ka phi protection avedelo non la tum da 6 schedule sinang ke hang lo la si 3 lakh social tuma population do la si non bangke kaprek ke thek set tum tami la son si study lo purlo amasi non chinilo la si komane bangke sar si ke than pot kilang selet pot aisu ke pa bon thap ta hai tame iltum rat tum bang chini nang ji je iltum 6 schedule hello iltum phan ke rai kom a ron lo la pen hem prek long det a phisi dai tung gar no lu la si non iltum ke paklar kang tung bang la hello rat punon la pen organization long claim bom dam bom matum songja po songja pi tum andame पार्टी के कपड़े था सीता आरोन के सिवेजी तुम कॉन्स्टिट्यूशन के नांग पार्टी हला के क्लेम दुन पोमासी तुम कॉन्स्टिट्यूशन मिशन के क्लेम लोंग तमे हेनो पोबांगे तुम चौक से देजी सी ला रात तुम के मांग हुए दे जे फांसे नि तुम पुलो ला से पेचल सिया सोंग बन बांगे को माने रिफ्यूजी तुम हाल लोंग ले के पेक पंजी बके निल तुम जोंग हे सीता मांग पन पे माथा पन पे सीता इंसाम जिन बेन सी तुम क्लेम नहीं कार प्लुंग पोलाम थे बांगे पिलो पोंदे दाके लाके इट्स ए derogatory word प्ले तुम पुदम देना kimi wa ahormu gali delo ki plung bade ke theng ke chok asan violence asan to ko asan ase labang en eden nang ji ingsam jin pe tum toy nang ji lalo lapen
Mohet jong tribal area ke or Karbi Anglong ke tribal area puki puaposi jasmet selawar betama ning githi lasi aning thithia pra niltum pui pu bangke box ti puri tha constitution langno laso phile dibet bango la pen mentu si dibet nang khai ma la ke PSLC pen kaita ni tumre dil la si rat tumbang manghunge de nei ni tuma hokalam sinon ketcheng ban than bom la pen non anda than bom la lailo niltum pen bangke tang 25 arni litum dak bogajan LA angkang arlo APHLC amai litum edo iglo la 25 arni lasi inglong suara datum litum kar bianglong nang dodon akhaitin do rengma do naga do boru kosari do demasa kosari do lapen kuki do lapen inglong so akhaitin karbiang long alo nake do dun atum litum long do seta nilitum da APHLC ahin pen kachesong lapen APHLC labang so akematha ke ilitum autonomous state le hang seta ilitum kaduk awe pen lan inglong so an chirap ek lote inglong so khai an chelang rap pelu takte autonomous state ki hangta joy kei pusi nilitum labang so kemang do lasi 25 ani nitum hadak pedolo hidipia long ki patholong kam long si pedolo lapen naga tribe atumta nangjon gun lo APHLC along lotha dolo angami dolo rengma dolo lapen hala sema tum dolo lapen bibhinno akhe atum naga da tribe do usta nangjon gun lo APHLC long Nagaland border ke do tu hala Nagaland border la langroi so hala hoilo hala bali ekenelo Nagaland border lo hala ki koi hala singiling arong lo taro arong lo labangso pe hala bolram terona arong lo lasolom ke naga pen lapen karbitum pen dorap sailo lapen latum pusi chutiki chobo hoy bom si dobom lo stame alang tum ke do ajir din kluilo naga tumta da ke do ajir din kluilo apiso asudolo api apu atum hako pen ta tum da ke do atum lasi latum mathalo itum inglong aso APHLC ke japon mission aport itum hadagle chingrum dun rong na asi itum ta refugee ke kalide aport aprang pen ta daksi itum dudun bom lo ajir din kluilo la pola so along le jon na pusi halatum nang jon dun lo lapen alang tum BJP long da dun lo congress party long da dun lo latum alang tum ke chak dam dam do pota nang pipo pota kyo penang raun po election ahulot tela tum phan lason si camping dambo lasela tum ta bisas lo je nitum ta ke 2000 din por pata lahai ke dorkar do lapen sakuri job lahai tan tuma dorkar do pot pusi BJP long da tum dunbom lo seta aphi ke la tum dunde da phi election jude aphi lo tela tum hada humri dam de la BJP tum da jela boson akola de delo congress tum ta lason dam bom wang bom tak anikan wang dam seta abatai tin election seta lason sila tum ke cobai dam bom lo lasi hala tuma bidi julo lasi nitum ke refugee ke galde tapo hala bangladesh pen ke wang bingulia tum phale longle pata ki pi bihar pen ke wang refugee tumne longle pata ki pi nitum puru pen da ke do tum anaga tum aji dinklu pen da nitum da ki so dolo dak pen si nitum chipe thelo sa nitum phal longle pata ta ni pi pon pe lasi ni tumta long le pata ka dorkar apo lasi nang tum phan APHLC long si nang jugdun pukpusi la tum 25 ani wang sitame la non la e halaga manipur tum long rondolo meti pen la tum ke do la tum ron ke pechi pi kamalo BJP tum si ron ke pechi pi mate la kende akapri ka tum gali ka lake kumas ki pisung lo da ha tribal hian se pechi chok pai theng bo hala tum karbiang long da dhui si ke kuki pen karbinang pechi bhong lo bo lapen hala kosari pen dimasa ta kosari pen hala karbi nang pachi bhong no kente rengma pen karbi nang pachi bhong te komala nang pachi bhong ente lage disi tum kalima lapen ahu disi kuki tum pen regional council nang pipo palu ko chetok alang tum ke chetok lage ha
ente ni tum ke hla so ke ni tum APHLC ke amahang na pathe thela pindam APHLC tum ke ja kon mese na mat alanga tum nang ber hurur lapu ekdam lapu nang jasi tu nurur ta ke chok ke dai lake ni tum APHLC tum ke claim ke lake keng set se claim lake ni tum bidu bhanta ni tum EPG burning claim ke bidu bhanta hemna me kai ke bidu bhani tum chok ke bidu bhan theng the lasi ASDC bhan nili puji ahok pet nili puji lahelo ki lason kachi bhong kachi chok lapen tar bihan kachi pen ram bang ing ton thek na ko aprang dam tang lo non phi claim reno lahelo nili ki pudan me bang de lansi nilam ke la lo la si lastly ni tum ka chuning ribangal han lo we the APHLC support non-violence, so we request all the tribes people to be come into one platform and then let us do the right thing at the right track. Itu ni pui banggalan lo provision aprang panang dudun tang dat itum district council long le aprang panang dudun tang dat ba itum district long le aprang panang dudun tang atum han ke tungge a provision masih do ko lage ki plung ge lage itum si chok chilo lalu itum chini nai bang ke la sin itum bang lage refugee ban itum chak nai buge gali lage itum la so statement bang ke itum accept se la ben la bang baseless statement musin itum pupo angkura philong abi a statement musin itum SDC mane pupo lain lo la sin non bang ke kopi posi itum bhan rat tum bang hunang ne rat tum ning bidat hai kopi posi APHLC tum bhan lang selet bare lo polo tang te APHLC is becoming ne higher and higher itum ching thur bom lo growth bom lo muni tum bang bom lo ho ke claim akam ke claim chini bom lo amasila political benefits mileage manela amethang apo ka phan pu chima thalo ka tum bang ni tum phanang lang don selet lo la si tum bang hunang ne itum bang amethang apok chima thalo ka tum bang statement na pitha pipuri hai tabe ne tum APHLC bang ke piniarni tame ne tum rat aphan misguide ke Japon tabare putani tumana pune ituma hoppe cha jap thiblang tape non kebang jilang tame APHLC fansi ongdung arat tum ga ning che thelo kaprega tribe tuman name tima itum kache bhong ache chok pane tum jaksum tame kichu nigali la ing tang ui tum ge dia quality ga be tum la leader tum ge pilo puthuru ti hedi jakong men thuram ti ge lake moda chama thanon leader tum ge lason ge quality ga be tum lake lam chedan po undunde debate po undunde munit toy po pathengnam po lake isi ki fit mande ke choklim a leader pitum pune la sila son bang chali le dani itum APHLC ke lake we never accept such type of arrogant leaders anne se but kok leader ke che theng se chok patum ban ke tum accept se ni tum ke peaceful sikidam ing samjin men se tum ke acha sona che song pu government bhale che song ji central government bhale che song ji state government bhale che song